Tini ani khasuksa dara koto tini thwijaka belai khairokka cherai bo chikon chasiko bo ohayongno omorki hisabano yakrai thangma bai taku buku kami amsen beba borokno kha khamlaijak nainadi bang video vlog. Darkotoni jarni sum sawi kulpaya tamni himba bini jana suke kolokma batir bahasno yakri Rajasthan hastebo bo company chakri kolokma bisirongui prai 13 bosor hairongui bo khlaiboka abono changnai nakhai sangtebo binthani srangmang mano belai konyane borok binthani sangnogo abon bagai ang belai khino khamka aso omor ki hisabo chini basai koto tei bini serai nyobo yakari kalangai thangka abon bagai ang kaitun thani suriwo bongno kum khaksangai tongai manatoi tamni himba jora ki hisabo phano kaitur borokno khairokon morogoi tongthoma ami beban no khak khamjak mangno abon bagai mojorao jeng kisa bola modu khainai mojorao jeng panda khaina sini panda mo haki ungnai oro tongna no ang koena kisa no string ka tongna bagai au jodi bo jeng khamo pano jeng kisa apa? Kum dari di kapan? Đây mobile cái này tiếp hàng. Jotono kabai go.